Bann kamarad, bonswar. Bon, sa live ki mo pe fer zordi la, se enn live ki mo ti a prefere pa fer. Bien sagrin ki enn zanfan de 16 ou 17 an finn perdi lavi avek Covid ou vaksin, nou pa kone, parski li'nn al lekol. Mo pou explik zot kifer tousala vinn avek al lekol la. Mo atann bann dimoun zwenn. Ena 26 personn. Avan mo koumans koze. 30. Mo pa bizin repet bann zafer plizier fwa. Zordi nou pe etablir inpe ki bann ki responsab, parski ena boukou dimoun zot lame ladan, dan sa lamor la. Tou bann dimoun ki finn pous pou lareouvertir de zekol. Zot tou responsab. Zot tou responsab de lamor sa inosan la. Ki li mintnan pou lareouvertir de zekol, ki li avan pou lareouvertir de frontier, parski tousala se bann zafer ki etrwatman lie. 50 dimoun, mo pou atann ankor de trwa minit avan mo kontign koze, mo atann ankor lezot dimoun join in. Parski li pa normal ki gouvernman dan sa pei la pe pran bann desizion, irrespective avek sipa dimoun pou al mor avek sa bann desizion la. Ena bann politisien ki pe pous gouvernman dan enn sertenn direksion, ki pe fer presion, ki pe lobi pou ki gouvernman fer bann sertenn aksion. Li pa normal ki apre, kan bann aksion la ariv a mor dom, sa bann zanfan ki pe mor, ki apre zot res trankil, koumadir nanye pa arive, zot pa dir nanye, zot. Sa li pa normal. Alor, vwala, 100 personn. Donk, vwala. Depi lontan, mo pe lager lor Facebook, pa zis lor Facebook, ti al lor radio, ti al lor plato, ti al fer deba, ti al lor Iron News, ti mete bann post, bann koupir de zourno, inn fer research, inn poste. Inn explike kifer li danzere ki ouver lekol an sa peryod la. Sirtou dan enn peryod ki apre lafin lane la, kot boukou dimoun finn al amize san port mask, ki fer end of year party. Mo trouv enn ta video parmi mo prop friends list, hein, kot bann dimoun inn al end of year parties, bien manze, bien ranpli, ek enn ta dimoun otour mem latab. Koumadir, Covid la, li kas enn poz, kan to pe manze, li pa pou afekte personn. Li kone li kan to pe manze. Li pa pou afekte twa kan to pe manze. Koumadir bann dimoun pans sa. Alor ki pa ti esansiel fer bann parties akoz end of year dan enn peryod de pandemi. Tousala, li vinn avoir avek sa la, hein, parski sa kontribie o nonb de ka elve dan lapopilasion, sa kontribie o nonb de ka elve parmi bann etidian mem, ki pe al lekol, ki pe amenn sa viris ki zot finn ramase dan zot fami la, dan zot lekol, e ki pe al infekte zot bann kamarad. Ok? Inn fer boukou tapaz lor la. Mwa, mo'nn fer tapaz lor la. Boukou dimoun inn fer tapaz lor la. Ok? Zis depi komansman lane, get komie post finn mete lor la. Zis depi komansman lane. Mo'nn ouver tou bann post, koumadir ki ti ena, ki mo'nn koz sa. Ok? La. Tousala. Tousala. Inn koz lor vaksinasion bann zanfan. Inn koz lor ouvertir bann lekol. Al lir tou sa bann post la. Al gete ki'nn mete. Get ki mo'nn dir isi. Twa ti Morisien ki pena lemwayin, twa ki pou al pey sa. Parey kouma pou lotel fer profi, to finn peye avek lavi to fami, avek louvertir sa frontier la. Parey sa enn kout la, se avek lavi to zanfan ki to riske pey sa louvertir lekol la. Inn dir, pa'nn dir? 14 zanvie, mo'nn dir sa. Ena boukou post koumsa. Ena boukou post. Mo'nn bien lager ek sertin paran ki finn rod debaras zot zanfan pou al lekol osi. Ena pe dir, ah, bann la pena kamarad, mo bann kamarad, bann zanfan pena kamarad, mo zanfan plore, li pena kamarad. Ouswa mo ado s'ennuie à la maison. Tousala inn mete, tousala inn koze. Ok? Sinon, tel bann pasian, Ok? La, anplis bann mor parmi bann zanfan, ena osi le trik ki apel long covid, ki koz bann efe pandan plizier mwa. Sa zanfan la, pandan enn an, linn sibir bann efe. E ena 117 000 zanfan dan UK. Sa, se pa bann ka, bann zanfan ki'nn desede, sa. Sa enn lot lartik mo ti partaze, sa madam la inn konte ziska 336 zour, li'nn konte komie zour so bann zanfan inn res ar li. Bien kontan inn avoy lekol. Bien kontan lekol inn ouver. Me, exakteman, inn fatige koze. Inn fatige koze, inn fatige dir, ouver frontier, dimoun pou mor. Komie mor inn arive la? Komie mor finn arive avek louvertir frontier la? Inn ariv 2000, inn depas 2000, komie inn arive? Nepli donn nou sif. Nepli donn nou sif. Noumem nou bizin al rod sif la pou kone komie mor, pe kasiet aster. Alor ke, mo rapel zot, apre premie lockdown, pandan 10 mwa, nou'nn viv bien. Zanfan ti kav al lekol. 90 % pei ti rekoumans fonksione. Sekter touristik, li reprezant 10 %, lotel, li 10 %. Parski ena zis 100 a 150 000 personn, 100 000 a 150 000 personn ki travay dan sekter lotel. Alor ki nou 1,3 milion dimoun ki abit dan sa pei la. Alor, li fer anba 10 %. Pou 10 % dimoun, finn fors lantier popilasion a se fer vaksine. Boukou zanfan, boukou, pa zanfan, boukou dimoun inn mor avek sa vaksin la. Si pa'nn mor, inn paralize. Inn fors bann zanfan liniversite pou zot fer zot lexame pou al fer vaksin. Enn tifi inn paralize, li lor lili. Alor ki li ti res zis 3 semenn pou li fer so lexame. Inn fors li al pran sa vaksin la. Aster, kan nou pe koze, nou pe trouve ki sa zenn la, de 16 ou de 17 an, ki an pasan, pa ti ena mama, li ti pe okip so de ser avek so papa. Ena enn kamarad ki vinn dir mwa, souvan sa garson la ti dan so laboutik, fer aste gato pou so de ser. Aster sa de ser la inn perdi zot frer. Pena zot mama, zot perdi frer osi, sa enn kout la. Apre, pou ena bann figir ki vinn lor mo wall, ki pou vinn dir, be enn zanfan inn mor. Ki li'nn dir taler la? Li lor sa post la mem sa. Ki li'nn dir? Mo rod sa komanter la, mo dir zot ki li'nn dir. Parski sa inn bien met mwa ankoler. Bon. Laptop pa paret ena koneksion. Pa pe load. Se pa grav. Wi. Donk, li pa normal ki zordi nou pa pe rod le responsab. Anba sa post la, kikenn inn montre mwa enn post de Joanna Bérenger. Alor, Joanna Bérenger, mo ena post la, la, mo al get post la, mwa osi. Vwala ki Joanna Bérenger inn mete. Minis Ledikasion pou kontigne zwe sour ek aveg, ouvrez les écoles. Be, mo ena enn mesaz pou Joanna Bérenger. Ki ou pozision aster la, ki enn zanfan inn mor avek sa louvertir lekol la, enn zanfan inn desede swit a sa? Ki ou pozision la? Pena ou lame ladan la? Pena disan lor ou lame la? Mo poz kestion la parski pou mwa, tou bann dimoun ki finn pous pou sa louvertir bann lekol la, zot tou responsab la. Zot tou responsab, parski kan ou met enn post lor Facebook, kan ou pe partaz post la, ena enn ta dimoun inn al lor bann, tou group inn mete, "Ouvrons les écoles, ouvrons les écoles, ouvrons les écoles." Seki zot pe form lopinion piblik, seki zot pe met presion lor minis pou ouver lekol. Be apre, kan zanfan mor avek sa louvertir la, zot pena zot par de responsabilite ladan, zot lame pa'nn antase zot si avek sa disan sa zanfan la. Parski mwa, se koumsa ki mo trouv li, kan zot pous pou enn polisi, epi polisi la vinn enn zafer mertrie, zot responsab. E ki post ki li'nn share? Kisannla ki ti met sa post la, li'nn share li? Ki post ki'nn met sa? La Société des professionnels en psychologie, s'il vous plaît. La Société des professionnels en psychologie. Ki sa bann dimoun ki deryer sa la? Hein? Met zot non. Dir nou ki sa bann dimoun ki dan sa lasosiasion de profesionel an psikolozi ki pe dir ouver lekol la. Kot zot ete zordi? Dir mwa kot zot ete zordi. Kan sa ki zot ti pe demande finn antrenn lamor enn zanfan. Kot zot? Kot zot ete? Tou sa bann psikolog ki'nn gagn bel, bel degre, ki'nn aprann sipa komie letan, ki pe vinn dir, minis bizin ouver lekol. Bann dimoun ki anvi protez zot zanfan lor Facebook, ki pe dir, non, fode pa ouver. Non, zot pena rezon, zot. Nou, nou'nn aprann, nou psikolog, nou'nn aprann. Nou, nou pe dir ouver lekol, bizin ouver lekol. Vinn reponn aster, bann psikolog. Vinn reponn, ki zot ena pou dir lor sa zanfan ki'nn desede la? Aster, bannla inn avoy mwa enn lartik, lor, touzour under the same post, pe montre mwa ki, mo pa sir de sa linformasion la, me mo'nn trouv sa zis lor Sunday Times, ke zanfan la ti pe gagn bann, ti pe shake, mo'nn bliye le term exak ki ti pe servi, ki sa les krwar ki se vaksin ki finn koz sa lamor la se sa zanfan la. Bann dimoun pe dedwir sa. Zot pe dir pa Covid. Mem si zanfan la inn gagn Covid. Mwa, mo davi ke se Covid, whatever. Li kapav Covid, li kapav vaksin. Me whatever be the case, ki li Covid, ki li vaksin. Vaksin la kifer inn fer sa? Pou resi avoy zanfan la lekol. Vre pa vre? Vaksin la kifer inn fer sa? Pou resi avoy zanfan la lekol. Be se parski lekol inn ouver, ki ti pe al ouver, ki'nn fer bann zanfan fer vaksin. Alor, ki li vaksin, ki li Covid, it's the same thing, se louvertir lekol ki responsab. Aster ankor, mo dir zot enn zafer ki mo'nn dir taler la. Si frontier ti ankor ferme, lekol la ti pou ouver, pa ti pou ena okenn problem. Pa ti pou ena otan lamor dan lapopilasion. Kifer inn ouver frontier, inn ouver frontier pou 10% lapopilasion? Kifer inn vaksinn antie Moris pou 10% lapopilasion, pou ki patron lotel, li kapav kontign fer profi? E la osi, inn pran dan nou kas la. Inn fer MIC, inn pran dan nou kas, inn fund lotel. Swadizan parski lotel pe donn dimoun Morisien travay. Wi. Me 10% dimoun. 10% dimoun, selman sa 90% lezot dimoun la, al pike, al met vaksin. Si zot mor, si zot gagn efe segonder, pa zot problem. Lotel pe gagn kas laba li, ek louvertir. To gagn kas twa? Zanfan inn mor, to pe gagn kas twa? Non. Debrouy to zafer, tan ki bannla zot kas pe rantre. Alor, mwa sa bann zafer la, li extra agas mwa. Parski ti ena plan, mwa mem mo ti revele, mo ti donn solision. Si bannla ti finn, bann lotel ti fer vinn bann trwaziem az ki res deor avek enn pri redwi, zot ti pou fer mwins profi. Me zot ti pou touzour kapav anplway dimoun dan Moris avek, sur le long terme, dimoun etranze la, retrete etranze la, li vinn dan Moris, li fer 2 semenn karantenn, apre li res 6 mwa. Nou res Covid free. Nou lekol kontign roule, nou zanfan kontign al lekol san okenn problem. Tou dimoun profite, tou dimoun viv. Bann dimoun vinn dir, nou bizin viv. Pa get Covid, nou bizin viv. Me ki zot pou dir Dibran? Dibran pa ti bizin viv, li? Sa zanfan 16, 17 an la, li pa ti bizin viv, li? Savedir pou twa to viv, pou twa pou to bizin viv, to finn anpes enn lot zanfan inosan viv. To trouv sa normal? Apre to trouv drol ki mo vinn dir twa selfish? Me to selfish. To pans zis pou twa. Twa to bizin viv, lot la li pou mor parski twa to bizin viv. Li normal sa, vous autres? Li normal ki pe fors zanfan, dimoun, ki li dimoun an zeneral, ki li adilt, ki li zanfan, pe fors nou pou fer vaksin, zis pou ki lotel kapav sirviv? Lor la, mo pe tann dir sa enn kout la, ena lotel pe fer aplikasion pou gagn Banglade, pou vinn travay kot zot, se pa Nepale, se pa Banglade. Alor, zot servi nou kas, MIC, pou zot ranfloue zot lakes, pou zot sirviv pandan peryod Covid, sou le pretex ki zot pe donn travay Morisien, apre ena ladan pe anvi inport travayer etranze pou vinn travay dan Moris. Zot trouv sa normal? E mo pa trouv okenn politisien pe koz sa. Mo pa trouv okenn politisien pe vinn koz sa. Parski ki fer? Bann politisien ki bizin pou prosin eleksion? Kisannla ki pou donn sa? Pa lotel mem? Pa patron lotel mem? Ok? Donk, tou sa bann dimoun ki finn pous pou la reouvertir de zekol la, mo invit zot, bann ki ena, ki anvi tag bann dimoun, tou bann dimoun ki zot trouve inn mete "Ouvrons les écoles", tag zot anba sa post la, ki li zot kamarad, ki li zot fami, parski zot tou zot lame tranp ladan. Tag Joanna Bérenger osi, parski li'nn mete lor so profile, "Ouvrons les écoles", e ankor li pe dir minis ti pe res trankil. Alor, se pa ke laminis la. Se pa ke laminis. Se pa ke le Premie Minis. Sa, se le de main koupab. Nou kone zot koupab, zot. Se depi so komansman, se depi bann lobi lotel, sa bann patron bann lotel la, ziska tou sa bann paran, kouma dir, zot zanfan ti pe grat zot lakaz la. Hein? Pa ti pe kapav tini zanfan lakaz. Ti pe demann zot, kouma dir, zanfan la. Bizin avoy lekol. Ah, libere, ziska, mo montre zot enn lartik taler la, li nek 336 zour so zanfan inn res ar li. Pa kapav tini, bizin avoy lekol. Bien kontan, inn al lekol, inn libere. Mwa, sa kalite latitid la, li depas mwa. Mo ti dir sa la, fwa sa ti aras dimoun. Me mo pou redir li ankor. Zot ti kontan pou fer piti la. Okip zot piti aster, matlo. Okip piti la. Pa avoy piti la lekol, zis, kouma dir, pou debarase. Zis pou zot kapav kontign viv zot lavi bien, parski zot bizin viv zot. Bon, aster mo ti anvi fer enn apel a tou bann paran. Ki zot pou fer la? Zot pou kontign avoy zanfan la lekol? Zot pou kontign pran risk avek lavi zot zanfan? Minis Ledikasion finn ena 2 zan, biento 2 zan la ki ena sa zistwar Covid la. Ki zot finn fou pandan 2 zan? Pandan 2 zan, zot fer mwa krwar pa ti kapav fer bann plan de travay online pou sa bann zanfan la? Mwa, mo ena fami ki lekol franse. Bann la ti pe travay online toulezour. Bann la ti pe travay online. Le pir selman, se boukou bann post ki mo pe trouve online, ki pe dir bizin reouver lekol, se vinn zisteman de bann dimoun ki zot zanfan al dan lise franse. Sa ki mo plis pa konpran la. Parski zot pli privilezie, parski zot ena sistem online ki marse, konpare a sistem lekol piblik. La osi, zot pe dir ouver lekol. Ouver lekol. Nou zanfan pa, nou nepli kapav tini nou zanfan lakaz. Ouver lekol. Zanfan plore, pena kamwad. Ouver lekol. E mo ti dir, zanfan pou mor. Mo bien sagrin, mo bizin fer sa video la zordi, me nou bizin dir zot. Ti dir zot sa. Zot responsab. Zot lame ladan. Ena disan inosan lor zot lame. Aster bann paran, ki zot pou fer an zeneral? Zot pou kontign avoy zot zanfan lekol la? Dan enn semenn, ki pou arive? Zot zanfan pou mor? Ouswa lezot manm zot fami pou mor dan zot lakaz? Granper, granmer ki res ansam? Parski zanfan la inn ramas kiksoz dan lekol, inn amenn lakaz? Hein? Donk, mwa, si mo ti ena pou donn zot enn konsey, gard zot piti lakaz. Atann. Atann. Si minis la pa kapav pran desizion ferm lekol la, li, malgre ki enn zanfan inn desede, me zot, zot paran, zot, zot gagn drwa protez zot zanfan. E sa ki agas mwa, ena enn lartik la. Enn lartik la, atann. Li ete. Vwala, enn lartik de, bien sir, li enn mo ti pe dir alepok, se pa, avek Christine Piat, se pa ki zot ti pe dir, mo ti kre enn lartik tou lor la, enn post lor la. Audrey Harel, "Tout est permis sauf aller en classe." Anba, li vinn dir zot, "D'autant que l'argument justifiant la suspension des classes en présentiel", largiman la, se protéger les enfants, "ne tient pas la route." Mo pa kone si pa li ki pe dir sa, ouswa dimoun ki li pe interviewe dan so lartik ki pe dir sa. Fransman, mo pa gagn letan al relir lartik la, la. Me dan sa lartik la, inn dir sa. "D'autant que l'argument justifiant la suspension des classes en présentiel, protéger les enfants, ne tient pas la route." E ou la, ne tient pas la route? Zanfan inn desede, inn al lekol, inn desede, vous autres. Ki linn bizin fer vaksin pou li al lekol, ki Covid dan lekol inn desede, sa a vwar avek la reouvertir de zekol, akoz sa zanfan la inn desede. Parski si lekol pa ti pou ouver, pa ti pou bizin fer vaksin pou al lekol a bann anba 18 an. Konpran sa bien. Apre pe vinn dir nou ke avan, le 10 zanvie, lartik la ete, ke swadizan proteze, largiman proteze lezanfan la, sa pa tenir larout. Pa avoy zanfan lekol pou protez zot. Okontrer, ena bann lezot ninport pe vinn dir, kot ti ete sa? Dan, se sa? Wi. Pour la santé mentale des enfants, la santé mentale des enfants, parents, enseignants, nous demandons la réouverture des écoles. Sa se Société des professionnels en psychologie de Maurice. Pour la santé mentale. Mais qu'en est-il de la vie de sa bann zanfan la? Qu'en est-il de la vie de zot bann granparan ki pe res dan zot lakaz? Sa pa inportan, lasante mantal la, lezanfan pli inportan. Oh, si paran la konn fer travay, si minis la ti konn fer bann zafer online pou okip sa bann zanfan la korekteman, pa ti pou ena okenn problem sante mantal. Ki ou prefer la? Ou zanfan inpe irite dan lakaz, ouswa linn al lekol, linn mor? Ouswa li, linn al lekol, linn bien li. Selman so kamarad inn mor. Li pli bon la. Hein? Ou zanfan inn al lekol, ou resi debarase, ou koumans reviv inpe ou kot ou. Ou zanfan inn al lekol, ou zanfan pa pe gagn nanye li. Kav ou zanfan asimptomatik li. Selman ou kamwat so zanfan inn mor. Ou bien promne ar sa ou, parski ou selfish. Ou pans zis pou ou. E mwa, mo araze ek sa bann kalite dimoun la. Zot ena disan lor zot lame, zot responsab. Tou bann ki'nn dimann louvertir lekol, zot responsab. Ena disan inosan lor zot lame. Donk, se sa mesaz ki mo ti anvi pase zordi. E mo invit sa bann sikolog la. Mo invit Joanna Bérenger. Mo invit tou sa bann paran ki zot zanfan ti pe demanz zot lakaz la, ki vinn dir, ouver, ki met enn post, ki li lor zot Facebook, ki li dan enn group, tou sa bann paran ki vinn dir, ouvrons les écoles la. Vinn reponn. Ki zot pozision zordi ki enn zanfan inn mor akoz zot? Wi, zot responsab. Zot fot. E tou paran ki kontign avoy zot zanfan lekol zordi la, apre sa lamor la, zot responsab, zot osi, demin si zot zanfan mor. Parski zot finn pran, fer le swa, the conscious choice, avoy zot zanfan lekol, malgre ki zot finn trouve ki enn zanfan inn desede. Malgre sa, zot pe fer le swa avoy zot zanfan lekol. Zot ki pe fer swa la. Pena personn ki, kouma dir, ki pe vinn met enn kouto anba zot lagorz pou fors zot avoy zot zanfan lekol. Ok? Zot pe let it happen. Pa vinn apre akiz minis la osi, li responsab, hein? Me zot osi, zot ena zot par responsabilite ladan. Mwa, si mo ti ena zanfan, mo pa ti pou avoy li lekol, mwa. Ok? Aster gete zot ki zot anvi fer avek. Si zot anvi zwe ek lavi zot zanfan, gete zot mem. Donk vwala, sa sete le mesaz ki mo ti ena pou pase zordi. Mersi zot finn ekout mwa. Si zot dakor avek sa video la, si zot dakor avek sa ki mo pe dir, partaze. Si zot pa dakor, met enn komanter. Me selman rann enn servis, reste kourtwa, parski sinon mo pe delete komanter la. Ok, ale, bye.